Hi everyone, welcome back to my channel. So my family members khan sob kinika ase? I hope so bhal thakibo na. So etia ami khan ekta update dibo karne ahishe. Ami khan etu team register toh shift hobole ase. Ami khan etu Purana Bazar daily market te thaka toh etu building toh bhangabole hoi jaise. Ena hoina bhangai kena takhan notun banabole ase aro etu market toh na. Etu karne ami khan ke last month May phale, last May 27, 28 ena te notice pai jaise, June tu khali hoi jabo kuribole karne. To etu karne bishi taratari hoi jaise ami khan bi, aro khali 1 month bitor te hi notice ahi jaise, to etu karne ami khan bi diktar hoi jaise. Hoile bi Isor morom pra location ekta pai kena ase, hoile bi etu basement te ase de. Tate Domino's, tate Purana Bazar Domino's ase, etu laga building te niche te hi basement te ase. To rasta para to nidikhibo. Hoile bi apni khan ahishe koile to contact kurina ahibi, eman location bhal para di dibo, aro kun jaga te ase etu khan bi dikhai dibo. Aro ekta mon dukh to etu building thik olop eman achanak ke takhan notice di dishe. To eman bi diktar hoi jaise, aro pura eman sticker khan olop kiba kuri lagaisile, laga din te hi notice ahi jaise, to olop loss bi lagi ase aro mon dukh bi lagi ase. Ena kuri kena hoile bi upai nai, moi khan etu takhan bazar laga ase, ki kobo etia na, to etu bhangai dibole ase. So apni ke ekbar moi yate para dukan para olop dikhai dibo, moi dikhai dibo de. Eman building toh bhal hi ase, hoile bi takhan ki karne bhangai dibole ase. East Dimapur Council khan para etu notun banabo ase, aro pura building toh thik hi ase, moi kobo gole toh. Aro utu building dikhai dibo de, moi khan kun jaga te shift hobole ase. Utu building banai kena ase na, etu building te ase de. Etu banai thaka toh, bamboo khan lagai thaka toh, etu building te ase. Aro etu Holland BC. Etu Holland BC, etu la next te Tolviganj laga auto parking ase, aro ena kurina utu building ase, etu building te Domino's ase. Aro bishi dur nai. Nana bazar khan tu etu ase de. Aro etu para jaile Zion Hospital. Ena kuri kena yate para thik etu building te ase de banai thaka toh. Etu khan ase building. Aro building toh thik hi ase, bhal para maintain kurishe koile toh renovation kurile bi bhal thakishe moi la hisab te toh na. Renovation kurishe koile toh aro eman bi sapha kuri thake hoile bi aro bhal para maintain kurishe koile toh bhal hobo thakishe, aro etu khan bi pura banai kena bi diri nai. Etu bazar age khan bana khan bi diri hwa nai. Aro etu nisna sob manu tension hoi kena ase, niche te dukan thaka khan. Etu khan bi aji toh bon ase, etu khan bi khuli thake. Aro building toh thik ase. Na, moi la hisab te nabanaile bi hobo thakishe hoile bi ki kobo. Etu ase. So, support kuribi, notun dukan te jaise koile bi, ami khan ke support kuri thakibi na. Thank you janai di ase de. Thank you so much.